Cela sivule namabhayibhile ethu ke ku-Exodus chapter 14 ivesi ke ngu-11. Ndiqala ku-11. So iqala ku-11 then sizoyivala phaa ku-21. Bengicela onesixhosa andityhilele sisixhosa. Exodus 14 yeah. verse Kuvesi 11. Siqala ku-11. So bathi kuMoses kungokuba kubekho mangcwaba na eyiphutha le nto usithabathileyo ukuba sifele entlango apha yini na ukuba usenze into enje usikhuphe eyiphutha. Verse 12 asililo na eli lizwe besilithetha kuwe eyiphutha sisithi siyeke siwakhonze amayiphutha kuba silungele kanye ukuba sikhonze amayiphutha kunoba sifele entlango apha. Verse 13 wathi uMoses ebantwini musani ukoyika misani lilibone usindiso lukaYehova ayakunenzela lona namhla kuba amayiphutha lawo niwabonileyo namhlanje anisayi kuphinda niwabone naphakade. uYehova uyakunulwela ke nina niyakuthi cwaka. Verse 15 wathi uYehova kuMoses yini na ukuba ukhale kum thetha koonyana bakaSirayeli banduluke. Verse 16 ke wena phakamisa intonga yakho wolule isandla sakho phezu kolwandle ulwahlule bahambe oonyana bakaSirayeli phakathi kolwandle emhlabeni owomileyo. Verse 17 mna ke uyabona ndiyakuzenza lukhuni iintliziyo zamayiphutha angene emveni kwabo ndikuzukiseke ngoFaro nangempi yakhe yonke ngeenqwelo zakhe zokulwa nangamahashe bakhe azi amayiphutha ukuba andinguYehova ekuzikiseni kwam ngoFaro nangeenqwelo zakhe zokulwa nangamahashe bakhe. Verse 19 sesuka ke isithunywa sikaThixo esebisisihambi phambi kwemfuduka yamaSirayeli sahamba emveni kwayo wesuka umnquli welifu phambi kwayo wema emveni kwayo. Verse 20 wathi zinzi phakathi kwempi yamayiphutha nemfuduka yamaSirayeli kwabakho ilifu nobumnyama kumayiphutha labukhanyisela ubusuku kumaSirayeli akusondelana ubusuku bonke. Verse 21 uMoses wasolula isandla sakhe phezu kolwandle walumkisa uYehova ulwandle ngomoya wasempumalanga onamandla bonke ubusuku walenza umhlaba womileyo ulwandle alahlulele amanzi. Verse 22 hayi uyi-right apho mama. Mna ndizoyifunda nge-English. Ithi eyam iBhayibhile. And they said unto Moses, because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Therefore hast thou dealt thus with us, to carry us forth out of Egypt. Is not this the word that we tell thee in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptians? For it had been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness. And Moses said unto the people, fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show to you today. For the Egyptians whom you have seen today, ye shall see them again no more forever. And the Lord shall fight for you, and ye shall hold your peace. And the Lord said unto Moses, whereof criest thou unto me? Speak unto the children of Israel, and that they go forward. But lift up thy rod, and stretch out thine hand over the sea, and divide it, and the children of Israel shall go on dry ground through the midst of the sea. And I, behold, I will harden the hearts of the Egyptians, and they shall follow me.
and they shall follow them. And I will get me honor upon Pharaoh, and upon all his hosts, upon his chariots, and upon his horsemen. And the Egyptians shall know that I am the Lord, when I have gotten me honor upon Pharaoh, upon his chariots, and upon his horsemen. And the angel of God, which went before the camp of Israel, removed and went behind them. And the pillar of cloud went from before their face and stood behind them. And it came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel. And it was a cloud of darkness and to them, and it gave light by night to these, so that the one came not near the other all the night. And Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord caused the wind to go back by a strong east wind all that night, and made the sea dry land, and the waters were divided. Ngicela ubrother Lexande asithandaze leli lizwi. Babe egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, Father Lord, sesizivile izwi lakho, sesizithile izwi lakho, salifunda ngcwele. Ngibona umntanakho Nkosi ezamthetha phezu kwethu namhlanje Nkosi. Iba naye Nkosi, ube solumini lomlebe wakhe Nkosi, ngegama likaYesu waseNazaretha. Yonke into ephuma ngomlomo wakhe Nkosi, mayigcotshwe ngentambiso yakho, ngamandla akho umlilo, ngegama likaYesu waseNazaretha. I-operate through our hearts and heal us Nkosi, banathi Nkosi kuyo yonke le process in Jesus' mighty name. Amen. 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 Bazalwane, apha xa soqala uyifunda apha ithi isihloko ba God divides the waters. The title says uThixo wohlula amanzi. Apha amasirayeli kudala bebekhala kuThixo The Israel has been crying to God for a long time besithi bayahlukunyezwa eyiphutha. that they were not happy with the treatment in Egypt. Bebephethwe kakubi They were not happy with the treatment. and apho bebengaphathwa njengabantu. They were not treated like humans. Kodwa uthe uThixo wothumela uMose But God sent Moses bamakabathathe abahlangula abantu bakhe that he may take the people in and save them abase kule promised land abafunela yona. and get them to the promised land. And endleleni eyakhona bazalwane before sifike kule ndawo And sifuna on the kuyo, way to the promised land, uye wabasusa bikhona enye indlela ebimfutshane there was a shortcut of which bizobafikisa lula, but laa ndlela uyibonile uThixo ba ayibalungelanga because binemfazwe which could have got and them abantu bakhe easy, bebesuka ekuhluphekeni, abanosuka ekuhluphekeni base straight emfazweni. but there was war in the shortcut. But God saw that and tried to avoid it. Wakhetha uThixo ubahambisa le ndlela inde, And God chose the long way, ebeyazi yena bayiqinisile inhliziyo kaFaro. which he knew he had smitten Pharaoh. Bathi ke ngokubona bobona abantu bakaFaro ngasemva, And when they saw Pharaoh's people behind, babona banalo ulwandle phambi kwabo, they saw the ocean in front of them. balibala ukuba bebehamba noThixo olele xesha. They forgot that they were with God. Lonke elilixa bebehamba nesithunywa sikaThixo, isithunywa kaSithixo emini bebeliphila lamafu, ebusuku ebingumlilo. They were with God's messenger. Bathi bobona ukuba basembandazelweni basengxakini bafuna ubuyela ngasemva kule ndawo bebesuka kuyo When they saw bebehlukunyezwa that they were kuyo. in trouble, they wanted to go back. Bazalwane, le nto kum ithetha ukuba masingalibali ukuba sihamba noThixo apho sihamba khona. This means that we should not forget that we are with God. wherever we Masingathi are. xa sesilibele, xa sesidlulile kwintlungu uThixo asikhupha kuyo, xa sesikwenye iprocess of ukudlula kwintlungu sibona nali itonga icango livaliwe sicimba uThixo akasoze alivule. Whenever we're in the process of going through praying, but when we see an obstacle, let's not think God is not there with us. Before God opens the door, he wants to get himself honor. Phambi kokuba uThixo avule icango, kufuneke agcotyiswe. Ngoba xa wena kuvele nguvula icango uzolibala balivulwe ngubani la cango kuba ucimba balivulwe nguwe. When the door is just being opened, you will forget that who opened the door and you think Kodwa it's your ke powers. xa sele ubona wena ba kunzima and then the impossible happens, that's the only time you know that God was involved, bazalwane. But when you are in a difficult situation and the impossible happens, that is when you will see that God is Him. Xa uThixo eyenza ba imeko ibenzima kakhulu, when his glory, xa ifumene ubungcwalisa bakhe, he gets his glory. Know that his glory is for your betterment, because everything that God does because uyasithanda bazalwane. uThixo xa ehamba nathi akahambi nathi asishiye nanini na.
bangcwele ndatsho uyanikhumbuza le verse ndikhumbula ndise-primary. Ulanduka utishara wami ebefunda esinye isitorana esincinci esithi ba kwakukho omnye utata There was this man obengxamele ukufa that wanted to die, but bengasoze azibulala, uzicelele ba ndingxamele ukufa but kanjani, told himself he would never kill himself. uzicelele ba udlule entlungweni. And he was Kudala going through enyamezela. pain, and he's been persevering. Wathi ke for a long time. wosweleka But when he died, wathi bawo he said, Lord, waboniswa ingelosi zonke izindawo ezinhle bebengazibonanga, the angels showed him all these waboniswa beautiful places. intaba, He never saw the waboniswa mountains, i-rain, ilanduka i-waterfalls, waterfalls, and he saw beauty. wabona nature. ubuhle. Kodwa uyabuza ke ngokuba ndazibona zonke izindawo ezinhle ziphi izindawo, wathi no, bekule ndawo ukuyo. But he's asking, I see all these places. Where are those places? Kodwa ngenxa yokuba yena besezintlungwini walibala ubuhle bale ndawo akuyo. But because he forgot, because of the pains he was going through, that there's beauty. Wabekwa ke ngoku kwenye indawo yokugqibela, his final destination before aye ezulwini, waboniswa isanti eselwandle. His final destination was sand on the beach, Xa ebona le santi wabona uba kukho ii-footsteps zabantu ababini apha, and there were footsteps. but in along the sand. way abone ba phaa uqala kwenye indawo ubona ii-footsteps zomntu oyi-one. But he saw that at first there were footsteps of one person. And then ngoku abuze kule ngelosi, hayi bo ezi footsteps nangubani lo behamba apha? And then he asked this angel that these footsteps, who was walking here? Wathi binguThixo lo behamba He nawo. said it was God who was walking. And then he asked ke ngokuba ke ngoku if this was God walking with me, why was I walking alone ngokuya bendihamba And apha? then he asked that if it was God, why was I walking alone in the beginning? Ithi ngelosi ngelaa xesha wena ucimba uhamba wedwa uThixo bekuthwele. The angel said, the time you think you were walking alone, God was with you. Bangcwele uthi u14 apha, the Lord shall fight for you and he shall hold your peace. uThixo uza kulwela kwaye uza kunika uxolo. Bangcwele amayephutha amaSirayeli alibala kuba uThixo uyabathwala uyabalwela. The Israelites forgot that God is fighting with Bathi them. bobona ulwandle babona bakaFaro balibala besizosindiswa When apha. they saw the waters and the pharaohs, they, saw Balibala that babahamba noThixo namandla onke. they forgot that they are with God. Baxolela ubuya ngasemva. They wanted to Ndikhumbula go umama back. emfundisi sithi ba do not turn. I remember when Mama Mfundisi said, do not turn back. Bona babona ubunzima besituation bathi ayasoze. But they saw the situation and they wanted to turn. They started pointing fingers. They started to, Bapoint ifinger kulo kanye ubancedayo bathi wena besithe siyeke. they were pointing fingers and saying to Moses that we said, leave us alone. Kodwa during that time uThixo khangabashiye. But ngela xesha, God never didn't leave them. Mhlawumbi ke babindim mna bendingumoses benzothi hayi siyaboneleni icebo. Maybe if I was in Moses' shoes, I was going to say, Kodwa- come up with a plan yourself. Kodwa wathi uThixo ba Moses nyusa i-staff sakho. But God said to Moses, Moses, lift the stick. uMoses yena akalibelanga buwembe nabani. Moses never forgot that. He Sometimes bazalwane thina singangalibali basihamba nabantu, kodwa lo abantu sihamba nabo bayakwazi uba nogalelo silibale basihamba noThixo. Sometimes we might not forget ourselves, but the people that we are working with might have an impact in us forgetting that we are with God. That is why ke ngoku xa eseke ngoku besezofika That is why walinda before they uThixo got there, babafike. and God waited until they got there. Xa bezofika ke ngoku waqala ubabonisa uThixo uba ndingubani. When they got there, God showed them who He was. Ngoba ke ngoku uthi apha bana kwafika intsika yomlilo emva kwabo. Because it says here there was a pillar of fire behind them. Ilixa lonke lentsika yomlilo bihamba phambi kwabo ebusuku. This pillar of fire was in front of them at night. And emini ibiyintsika yamafu. And during the day, it was a pillar of the Kodwa clouds. bathe bowufika ngasemva kwabo. But Yasuka intsika ngaphambili yaya ngasemva.
And the pillar moved from behind them to yenzela ukuba ongasemva angafiki kungaphambili, ongaphambili angayi kungasemva. so that the one in front will not get back and the one at the back would not get in front. Ngelo xesha ke ngoku uThixo ulungiselela ukuvula ukuphendula imithandazo yabantwana And bakhe. that time God was preparing to answer their prayers. Indicingisa ke ngoku uLuka chapter 1 verse 13. This was- Uthi phana bana, the angel said unto him, Fear not, Zechariah, for thy prayer is heard, and thy wife Elizabeth shall bear thee a son, and thou shalt call him John. And thou shalt have joy and gladness, and many shall rejoice at his birth. For he shall be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink, and he shall be filled with the Holy Ghost, even from his mother's womb. And many of the children of Israel shall be turned to the Lord their God. And Zechariah said unto the angel, Whereby shall I know this? For I am an old man, well stricken in years. Ithi ke ngoku yona ingelosi phaa ku-19, and the angel answering him said unto him, I am Gabriel, that stand in the presence of the Lord, and am sent to speak unto thee, and to show you these gladly things. Apha uZechariah kudala naye ethandaza njengamasirayeli. Zechariah has been praying for a long time like the Israelites. Phaa ku-chapter 1, verse 13 to 19. Verse 13. Yeah. Sathi ke isithunywa eso kuye, musa ukoyika Zekhariya, ngokuba isikhungo sakho siviwe. Wothi ke umfazi wakho Elizabeth akuzalele unyana, umthiye igama elinguYehova. Verse 14. Yeah. Uyakuba nokuvuya nokugcoba, bathi nabaninzi bakuvuyele ukuzalwa kwakhe. Verse 15. Kuba uyakuba mkhulu emehlweni enkosi, angakhe asele iwayini nasiselo sincumisayo, uyakuzaliswa ngomoya oyingcwele wasekuzalweni kwakhe. Nento eninzi ke yonyana bakaSirayeli uyakuyibuyisela enkosini uThixo wabo. Verse 17. Yena uyakuhamba phambi kobuso bayo, enomoya enamandla ka-Eliya, ukuba azibuyisele inhliziyo zoyise kubantwana nabangevayo kuko ukuqonda kwamalungisa, alungisele inkosi abantu abalungisiweyo. Hallelujah. Verse 18. Wathi uZekariya kuso isithunywa, ndiyakukwazi ngani na oko, kuba mna ndimdala, waye nomfazi wam selekhulile. Saphendula ke isithunywa sathi kuye, mna ndinguGabriyeli, oma phambi koThixo, ndithunyiwe ukuba ndithethe kuwe, ndikushumayeze ezi ndaba zilungileyo. Amen. Verse 20. Right apha mama. Okay. Inkosi ndabulela. Apha uZechariah naye njengamasirayeli kudala ethandaza, Zechariah has been praying just like the Israelites. efuna unyana. He's been wanting a son. Apha ke ngalo mhla This day, kudala ehleli etempileni ethandaza okimini he yonke. has been in the temple praying all day. Kwabantu beke bebuza unine phakathi lo mntu. And people have been questioning how he's been there for a long time. Ke ngoku kufike isithunywa senkosi And then an angel of the Lord had came sizophendula imithandazo yakhe. to answer Zechariah's prayer. Kodwa ke ngoku xa sekufika eli xesha lokuba kuzophendula imithandazo But then yakhe, when the time came for his prayer to be waqala answered, ulibala bangubani lo bethandaza he kuye. then forgot who prayed there. Apha ke ngoku uyalibala bangubani lo bethandaza kuye, nasi isithunywa sesiphambi kwakhe. He then forgot who he was praying to when the angel was right in front of him. Because ngoku sexelelwa zonke izinto ezintle ezenziwa ngunyana wakhe. But as he was being told all these good things that were going to be done by his son, Yena uyaqala ke ngoku koyika ba ingaba kanti le ndimcelela yona yinyani na. he was then questioning if this is true. That is when he was starting to doubt God. That's when eqala uthandabuza uThixo. Kodwa ingelosi yona iyamcelela straight, mna andiphindi ndinyuke, mna ndisisa nje impendulo kayi-1. But the angel was telling him that I'm not going to Itsho go ke- back. I was bringing this one message. Xa iseyiqhubekeka yona phaa ezantsi imcelela uba okwangoku ingekenzeki le nto uzovala umlomo ungakwazi uthetha. And he said that as this thing has not yet happened, you're not going to say a thing. You're going to... Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele apha
le verse nayo isathetha le nto iyi-1 ithethwa yile yokuqala, which means uba you must never forget uba uThixo ungubani and uba uhamba nabani. This verse corresponds with the first verse. It says that you should not forget God. Because when you are walking with God, anything is possible. Because kuhamba noThixo nantoni na ingenzeka. Because sometimes singabantu thina sathanda ucimba uba sifuna isinto sokwazi uyenza ngawethu amandla. Ngoba when we are working with people, we sometimes think that things we should do it with our powers. But ke bangcwele masingalibali uba uThixo ngubani. But we should not forget who God is. Masingawalibali amandla akhe. And not forget his powers. Masingawulibali ithando lakhe. And not forget his love. Ngoba ke ngoku uThixo ihlobo asithanda ngalo uyothi noba sowumdawuta akasoza kushiya. Because the way God loves us, even if you doubt him, he will not leave you. Instead uzosuka kubonisa ungubani. But he will show you who he is. Ugqiba kwakho xa iseyigqibile aphendule loo mithandazo ubuyithandazela. And then when he's done, he's going to answer your prayer. Because as I said before, if it seems easy, he will not let it happen. Because Because his glory will not be shown. because Bangcwele iphinde ke ngicela siphinde sijonge lapha kuMateyu u-14. Ngicela sijonge lapha kuMateyu 14 Matthew chapter 14, u-25. verse 25. Ithi ke ngoku, but straight away Jesus spake unto them, saying, Be of good cheer. Man, xolweni bazalwane, ndiqale wrong. Qala apha phezulu. Ithi pha ku-20, qala pha kuMateyu, kuMateyu chapter 14. Pha ku verse 20, qala ku-22. 22. 22. Verse 22. Waza uYesu wabanyanzela ngako abafundi bakhe ukuba bangene emkhombeni, bamandulele baye phesheya, logama azindululayo izihlwele yena. Verse 23. Ezindululeke izihlwele wenyuka intaba ngasese ukuba athandaze, kwahlwa ke ekhona apho yedwa. Verse 24. Ke kaloku umkhombe ubeseluphakathi kolwandle, untswila ngamaza, ukuba umoya ubuvele ngaphambili. Verse 25. Uthe ke ngowesine umlindo wobusuku, wesuka waya kubo uYesu, ehamba phezu kolwandle. Verse 26. Bathe bakumbona abafundi ehamba phezu kolwandle, bakhathazeka besithi, ngumshologu, bakhaliswa kukoyika. Wathetha ke ngako uYesu kubo esithi, yomelelani, ndim, musani ukoyika. Verse 28. uPetrosi wamphendula ke wathi, Nkosi, ukuba nguwe, yitsho ndize kuwe, ndihambe phezu kwamanzi. Verse 29. Wathi ke yena yiza, ehlile uPetrosi emkhombeni, wahamba phezu kwamanzi, esiya kuYesu. Verse 30. Ke kaloku ebona umoya onamandla woyika, waza eqala ukutshona wakhala esithi, Nkosi, ndisindise. Verse 31. Wosolula ngako ke isandla uYesu wambamba, wathi kuye, ehla wena ulukholo luncinana, uthandabuzelani na? Verse 32. Bakungena emkhombeni, wadamba umoya. Enkosi mama. Enkosi. Bangcwele nalapha xa ndiyifunda mna ndiqala ku-25. Ithi, and in the fourth watch of the night Jesus went unto them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, It is a spirit, and they cried out for fear. But straightway Jesus spake unto them, saying, Be of good cheer, it is I, be not afraid. And Peter answered him and said, Lord, if it be thou, bid me to come into the water. And he said, Come. And when Peter came out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. And when he saw the wind boisterous, he was afraid.
And beginning to sink, he cried out, saying, Lord, save me. And immediately Jesus stretched out forth his hand and caught him, and said unto him, O thou of little faith, whereas did you doubt? And when they went into the ship, the wind ceased. Bangcwele apha, uYesu apha, ubabonile bekhwela pha, because nguye othi mabakhwele. God saw them getting on the boat there. And when he saw babe besengxakini, And when he saw that they were in trouble, waqala ke ngoku ungena emanzini. he started to get in the waters. And bathe bambona boyika, And when they saw him, they were afraid. but Jesus told them ba mabangoyiki. uYesu wabaxela uba sanukoyika. What stood out to me ke ngoku kule ndawo, next part says ba uPeter uthi babawo if unguwe ithi mandize ndizoza. And Peter said that if Jesus, it's you, tell me to come, I will come. Wathi uYesu iza. And Jesus said, come. Wathi ke ngoku wanyathela uPeter naye wahamba phezu kwamanzi njengoYesu. And Peter stepped on the water like Into Jesus. ke ngoku iqale ngokuba walibala The problem started when Peter forgot ukuba ngubani lo phambi kwakhe. that who was in front of him, Waqala usujonga emacaleni. and started to look at the sides, Wabona amanzi, wabona amaza. and saw the waters and saw the Waqala waves, isukoyika. and started shaking. Uloyiko lwakhe lathatha over ukholo lwakhe. His fear took over his faith, Waqala usutshona. and he started sinking. But whenever your fear takes over your faith, that's when Jesus comes to save you. Xa ke ngoku uloyiko lakho luqabela ngapha kukholo lwakho, kulapho ke ngoku. Bangcwele, what I am saying today is, but do not let fear take over your faith. Into endiyitshoyo namhlanje, don't susuyeka uloyiko lakho luqabele ngapha kokholo lakho. Never forget who God is. Sulibali ukuthi ungubani. Xa uziva uphelelwa ngamandla zikhumbuze nali ilizwi lakhe. Even if you may feel powerless, here is his word. Because ithi by man shall not live on bread alone, It says umuntu akaphili but on every word that comes out of the Lord. Because ilizwi lakhe kukutya kuthi. because his word is food to us. It feeds ukholo lwakho bangcwele. Yondla your faith, Because xa ungawulityi ilizwi lakhe, because when you don't feast in his word, uyaphelelwa lukholo. you lose faith, Ngoba uzomlibala yena ngubani. because you'll forget who he is. You will focus on your situation. Uzawujonga iimeko zakho, You will focus on opinions. uzawujonga izimo, You will focus on gossip. uzawujonga iintlebo. That is when fear starts to take over. Kulapho ke uloyiko uzawuqala longabe, Because you have forgotten who God is. ngoba ulibele ukuba uThixo ungubani. Beware of the danger, bazalwane, of forgetting Lumkela who God is. lumkela ingozi. Beware of the danger of faith, of fear, bangcwele. Lumkela ingozi yoloyiko. Bangcwele, namhlanje bendicela sikhululeni inhliziyo zethu, simyekele uThixo athathe over situations zethu. Today I want us to release our hearts and let God take Masifane over njengoDavide and be like David. and be a man after God's heart. Ube Masifane noYobi owothi esenhlungwini angalibali ubuThixo ngubani. even when he was in pain, he did not forget. Masifane noMose Let's be like owothi Moses. noma secelelwe ngabantu ahamba naye akubi ngoku masijike. That even if the Akhethe people umamela you are uThixo. with are telling you it's bad, you don't turn back, Because uyamkhumbula ngubani yena. because he remembers who God is. Masifane noNoah Let's be like Noah. athi secelelwe baligeza That even if he was told that he's mad, angalibali bangubani lo but mthumeleyo. not forget Because who bazalwane sent him. uThixo usikhethile, Because God asimkhethanga has ngokwethu. chosen us, And uThixo kusikhetheni kwethu usikhethe with a purpose and he has chosen us with a purpose, and a mission and a message. nenjongo nomyalelo. Masingamlibali uThixo bangubani. Let's not forget who God is. Let us not let fear take over our faith. Masingayeki uloyiko longami. Let us stay strong in our faith, bazalwane. Masiqine ekholweni lethu, bazalwane. Amen. Amen.